Pamiarsa, ngawigunayang kawéntenan toya tanah ring sajeroning nagingin pabuat dasar rumah tangga nénten keni wajib pajak. Indiké inucap mabidayan yéning nganggén toya tanah anggén pabuat usaha utawi komersil, sané kawedarang oleh Kepala Badan Pendapatan Daerah Kota Denpasar, I Gusti Ngurah Edi Mulya ring Denpasar. Kawewehin I Gusti Ngurah Edi Mulya munggah ring struktur pajak daerah kabupaten kota, khusus Kota Denpasar, ngelola kawéntenan sia pajak daerah silih tunggilnyané pajak air tanah. Anut adungang sareng Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2022 tentang Hubungan Keuangan Pemerintah Pusat dan Daerah, silih tunggilnyané pajak air tanah wantah pinaka pajak sané masumber saking pawigunan toya tanah olih kramané sané kaanggén antuk pabuat widang utsaha utawi komersil. Artosnyané makasami dados calon wajib pajak air tanah. Selanturnyané ngawigunayang toya tanah anggén pabuat dasar rumah tangga nénten kakeniang pajak. Pajak yang bersumber dari pemanfaatan air tanah oleh masyarakat yang digunakan untuk kepentingan dunia usaha atau komersil. Artinya, semua pemanfaatan air tanah yang dimanfaatkan untuk kepentingan komersil maka menjadi calon wajib pajak air tanah. Dikecualikan dari pemanfaatan air tanah dari pajak adalah penggunaan air tanah untuk kebutuhan dasar rumah tangga. Oleh karena demikian, bila masyarakat memanfaatkan air tanah untuk kepentingan dasar rumah tangga, artinya dibebaskan dari pajak. Selanturnyané ring warsa 2024 kabaosang Denpasar sampun manggih struktur fiskal Denpasar nyancan becik. Manggih anceng pajak daerah sané sadurungnyané 1,1 triliun rupiah, nanging sida manggih langkungan 1,3 triliun antuk pinih kapertama. Paiketan dané taler ngapresiasi saha ngaturang suksma majeng krama Kota Denpasar antuk samian sokongan tur sampun anutin becik naur pajak. Prioritas warsa 2024 2025 inggih punika nangiang pikayunan wajib pajak, nglimbakang pangruhan wajib pajak tur nyarengang krama kota antuk sinarengan nglaksanayang tata kelola sané transparan taler akuntabilitas. Astungkara dengan dukungan seluruh masyarakat Kota Denpasar, pada tahun 2024 yang lalu kita telah mencapai struktur fiskal Denpasar yang semakin baik karena pencapaian target pendapatan asli daerah dan pajak daerah khususnya semakin baik juga dari tahun-tahun sebelumnya. Sehingga target yang kita canangkan 1,1 triliun rupiah dalam target pajak daerah tercapai astungkara pada angka 1,3 triliun rupiah lebih. Digitalisasi taler kalaksanayang Kota Denpasar ring sajeroning nincapang anceng pajak malarapan masang alat rekam ring kasir rumah makan, restoran, hotel, wiadin genah tiosan sané masambung sareng dashboard Badan Pendapatan Daerah Kota Denpasar. Tetujuannyané antuk nyelehin real nyabran rahina tur kadadosang data pembanding ritatkala wajib pajak nglaksanayang pelaporan. Berbagai upaya yang kita lakukan di Badan Pendapatan Daerah Kota Denpasar untuk meningkatkan target-target pajak yang sudah ditetapkan adalah salah satunya adalah melalui digitalisasi. Jadi ada beberapa inovasi yang kita lakukan di Kota Denpasar dalam upaya untuk meningkatkan target pajak adalah melakukan klasterisasi untuk pemungutan pajak daerah, khususnya PBJT, pajak barang dan jasa tertentu, khususnya di PBJT seperti rumah makan, restoran, hotel, villa, dan sebagainya. Kita sudah pasangi alat rekam, dan alat rekam ini kita tersambung ke dashboard kita, jadi kita bisa memantau transaksi berjalan secara real time setiap hari, dan ini sebagai data pembanding ketika wajib pajak melakukan pembayaran atau pelaporan pajaknya kepada Bapenda Kota Denpasar. Sueca miwah Rai Suantara, Bali TV.